message on veut dire ici? Qu'est-ce qu'on veut rajouter pour cette personne résiliente qui s'est reconstruite elle-même, puis qui voit sa sensibilité comme une force maintenant? Qu'est-ce qu'on veut dire à cette personne? C'est un peu comme s'il n'y avait pas de carte qui voulait sortir de aucun jeu. Donc, je sais pas, je pense que je vais juste essayer de me connecter à cette énergie. On parle de traumatisme. Assez important. J'ai l'image d'un animal blessé qui va se cacher pour panser ses blessures, pour guérir, pour se soigner, qui va dans une grotte. Puis qui est un peu apeuré, méfiant. Pas vraiment envie de sortir de sa grotte. Il a dû rester longtemps dans cette grotte-là. Je sais pas pourquoi je vois un papillon. J'arrête pas de voir le papillon qui arrive. Puis qui... C'est comme si il rentre pas dans la grotte, mais il passe toujours près de la grotte. Il revient tout le temps. Un papillon bleu. Puis c'est comme si je ressentais un respect, en fait, de ce papillon. C'est comme si le papillon, il sait que cet animal blessé protège son espace, mais qui veut lui montrer que je suis là, tu peux me faire confiance, mais je respecte ton espace. Puis tranquillement, cet animal-là, il se questionne. Okay. Au début, il se questionnait beaucoup pourquoi ce papillon-là revenait tout le temps. Il a remarqué qu'il revenait tout le temps. Mais il a finalement eu envie de se connecter à son énergie parce que il a ressenti un respect. Il a compris que le papillon, il aurait pu rentrer n'importe quand. Puis pourquoi il revient tout le temps? Pourquoi il est toujours là pour moi? Puis je donne même pas d'espace, mais il est toujours là pour moi. Donc le papillon, c'est la lueur, c'est l'espoir que cet animal-là voit. Donc c'est ce qui a permis de sortir de sa grotte, en fait. Puis le papillon, il est parti. Quand l'animal est sorti, le papillon est parti. Mais il est revenu. Il revenait tout le temps. Il était indépendant, il n'était pas attaché, mais il était toujours là. Toujours là. Toujours là pour lui montrer t'es soutenu, t'es en sécurité, t'es aimé, t'es important, t'as de la valeur. Mais il n'était pas intrusif. C'est ce qui a redonné confiance à cet animal blessé. Puis quand je parle de l'animal blessé, je fais référence à vous, à ce que vous avez vécu. Donc probablement qu'il y a eu une présence comme ça dans votre vie qui vous a permis de sortir de votre grotte, de vous relever, de vous redonner espoir, de vous... comme un ange qui a été là dans votre vie. Une vraie présence, quelqu'un qui incarnait l'énergie de l'ange, de la lumière, de l'espoir, qui laissait l'espace que vous avez besoin. Est-ce qu'on veut dire d'autres choses? J'ai envie là, de prendre une carte. Donc merci pour de m'avoir permis de me connecter à vos énergies. Merci. Merci.
Hmm. Puis je ressens une ouverture du cœur en ce moment. Je ressens... C'est comme si maintenant votre cœur est ouvert. Malgré tout ce que vous avez traversé, vous avez repris confiance en la vie. Puis actuellement, au moment où je vous parle, votre cœur est ouvert. Oui, et il est léger. Je ressens un cœur léger, malgré toutes les adversités. Puis, si tantôt on vous disait, soyez doux avec vous-même, vous guérissez avec le pouvoir de l'amour, vous voyez la lumière en toutes choses, reconnaissez votre valeur et votre grâce, puis c'est exactement ça que vous avez vécu. Vous avez été doux avec vous-même. Vous avez guéri grâce au pouvoir de l'amour. Vous avez vu la lumière. Puis vous reconnaissez votre valeur et votre grâce. Vous vous êtes élevé en fait. Ok. On va dire d'autres. Est-ce qu'on a autre chose à ajouter par rapport à cette personne? L'archange Michael. Donc, l'archange Michael pourrait être très important pour vous. Vous travaillez en collaboration avec cet archange puissant qui vous guide et vous protège et qui vous a protégé tout au long de cette situation-là. Donc, d'après moi, vous avez un lien avec Saint-Michel Archange. Si c'est pas Saint-Michel Archange, c'est un archange en particulier. Okay. Ça me parle aussi de flammes jumelles. Peut-être que ce papillon-là qui était là, c'était une présence amoureuse, que quelqu'un, une relation amoureuse basée sur la spiritualité qui vous a permis de sortir de ça. Juste un instant, désolée. Donc, ça, j'ai l'impression que c'est peut-être pas une flamme jumelle nécessairement, mais c'est une relation amoureuse ou quelqu'un que vous avez aimé, basée sur la spiritualité, qui vous a permis de vous sortir de ça. Qu'est-ce qu'on veut dire d'autre? Est-ce qu'on a d'autres choses à dire en lien avec cette situation-là? Et je ressens que vous êtes rempli de gratitude envers cette personne-là. Je crois que... Oh, ok. Par l'enfant indigo. Donc, vous pourriez être un enfant indigo. Ou cette personne-là était un enfant indigo. Okay, si ça parle de sensibilité, que vous êtes un leader né. Donc, votre sensibilité est vraiment votre allié. Ouais, c'est votre force. Puis vous vous êtes élevé vraiment dans votre posture de leader. On le voit ici. Avec tout ce que vous avez traversé, la résilience que vous incarnez, vous avez compris les grandes leçons de sagesse. Puis vous incarnez vraiment l'amour. Vous avez réussi à pardonner, vous avez réussi à vous pardonner, à pardonner, à avoir de la compassion pour vous, à avoir de la compassion pour les autres. Puis vous êtes dans l'amour. Donc je pense que je vais arrêter là. Je vais prendre juste une dernière carte, une ou deux dernières cartes de message des anges. Donc qu'est-ce qu'on voudrait dire à cette personne-là?
Donc, je suis l'ange qui vous est envoyé pour vous donner une lumière puissante. Cette énergie vous est nécessaire car de grands changements s'annoncent pour vous. Préparez-vous, quelque chose de tout à fait nouveau arrive.